Okay, good morning, friends. Ashish, Yes, sir. is it audible? Yes, sir. Yes, sir. Okay. आज जरा इंटरनेटचा कॉलेजच्या इंटरनेटचा इश्यू आहे, त्यामुळे जरा हा, sir. लेक्चर यायला उशीर झालेला ऍक्च्युली. I have Okay, sir. started this lecture on mobile. Okay, through a mobile. Okay, so today we'll start the new part. This is called as a friction. सर टेलिग्रामला अजून एकदा मेसेज टाका. अजून एकदा टाकू. कारण मगाशी टाकलेलं तेव्हा जॉईन केल्यावर चालू झालं नव्हतं. ओके ओके ओके. हा. Now, up till now, what we have learned, please check it. In this chapter, we have solved the problems related to sphere. We have solved the problems related to the beam. Okay. Now, just a friction part we will complete. After completion of this friction, again we will take one or two problems from. I am thinking this. Yeah, I will take some problem, one or two problems from CGMI, one problem from first chapter, so that there will be a continuity in this. And after that, we will start the next chapter. So this is the last part of this chapter. This is called as a friction. So we will solve the problems related to the friction first, and I will explain the theory behind that also. Okay, 53 students joined. And again, one thing you remember that henceforth I am going to take a strict attendance. Please put your attendance in attendance box. Those are going to absent for this today's lecture. They will, I will not allow for the next lecture. जो भी एब्सेंट इस पहले लेक्चर को होगा तो उसको मैं नेक्स्ट लेक्चर को अलाउ नहीं करूंगा, बिकॉज सम रूल्स एंड रेगुलेशंस, रूल्स have strict HOD has given strict action on us that those are going to absent don't take their ISA marks in consideration. उनके कंसिडरेशन में ही मत ले लो, ऐसा HOD ने बता दिया है. So last ISA it was my mistake that I have taken attendance but I have not that way strictly followed the rules which led by HOD. But next ISA, if you want to give exam, you should require to present for the lecture then and then. Whose attendance is more than 90% from today onwards, for second ISA, whose attendance is more than 90%, for them only I am going to give a question paper. And if I given the question paper and 10% people those are absent, their mark I will not consider in ISA. I will put them as an absent if they have given a paper, because for few people, students I can't make that you don't give a paper. But if they have given paper also, I will not consider their marks in ISA. Means only one ISA you have required, I will consider. Two ISA I will not going to consider. Remember this. So everyone should require to present for the lecture. If those are going, and I am taking attendance, and that attendance I am going to consider during ISA only. मैं बीच में ऐसा भी नहीं किसी को बोलूंगा कि आप अटेंडेंस अटेंड क्यों नहीं किया है, अटेंड किया है, ऐसा कह के टाइम वेस्ट नहीं करूंगा मैं. जब ISA होगी तब ISA में मैं क्या करूंगा कि उनका
परफॉर्मेंस जीरो कर दूंगा, 0 marks I am going to put there. And there is a reason behind that. I have told you in this lecture, whose attendance is below 90%, for them I am not going to allow to give ISC, and if they have given ISC also, I am not going to give their marks, or I will put a 0 marks in their ISC too. Okay, now now what we have to do here, up till now we have solved the problem related to the equilibrium. In that equilibrium, two types of problems we have solved. One is the problems related to sphere, another is the problem related to a beam. Now we are going to see what is meant by friction. Now many times this word is, you have heard that there is a friction between me and him, or many times you have listened this technicality of that friction term also. That friction means, if suppose that any vehicle is moving on the ground, if any vehicle is moving on the ground, if any vehicle is moving on the ground, so many times you are saying that these are the Indian roads. Indian roads means there is a lot of we can call as any ridges, small holes, we can't say that, but छोटे छोटे खड्डे रहते हैं, ऐसे हम बोलते हैं, इसलिए इंडियन रोड बोलते हैं. लेकिन जनरली इफ यू सी दैट this road is going to act friction on this field, road is going to act opposite force on this field. Friction is nothing but opposing. Don't make friction to me. That word many times we have heard. Means don't oppose me. Don't oppose me. Many times we are using this word. And in engineering mechanics, the force which is opposing to the motion is called as a frictional force. The force which is opposing to the motion, this is a motion. If suppose that if force is applied on this body in forward direction, equal and opposite force, equal and opposite I can't say that, but opposite force, maybe this is 100 Newton, it may be 0.1 Newton also, 0.1 Newton force, but it is opposite. But it is a opposite. The opposite force और अपोजिट टू द मोशन, मोशन की अपोजिट जो भी फोर्स होगा उसको हम फ्रिक्शन फोर्स ऐसा बोलते हैं. सो द सिंपलेस्ट डेफिनेशन ऑफ फ्रिक्शन, द फोर्स व्हिच इज अपोजिंग टू द मोशन इज कॉल्ड एन फ्रिक्शनल फोर्स. द फोर्स व्हिच इज अपोजिंग टू द मोशन. नाउ मेनी टाइम्स वी हैव एक्सपीरियंस्ड दैट आल्सो. यू कैन चेक इट. ये हमने बहुत बार एक्सपीरियंस भी किया है. कैसे किया है देख लीजिएगा. कि सपोज दैट दिस व्हीकल जो है वो स्टॉप हो गई है, उसका पेट्रोल खत्म हो गया, डीजल खत्म हो गया, ऐसा समझ लीजिएगा. अभी क्या है कि एट द नियरेस्ट लोकेशन देयर इज एन पेट्रोल पंप इज देयर. तो आपको क्या करना पड़ेगा, इसको धक्का मार के ये व्हीकल को यू हैव रिक्वायर्ड टू अप्लाई द फोर्स एंड यू हैव रिक्वायर्ड टू मूव दिस व्हीकल फ्रॉम दिस लोकेशन टू दिस लोकेशन. अब इनिशियली इसका वेट मैं कंसिडर कर लेता हूँ 1000 न्यूटन, और किलोग्राम में देखा जाए तो 100 किलोग्राम मैं ऐसा कंसिडर करता हूँ. एक्चुअली 100 किलोग्राम की कोई व्हीकल नहीं रहती है, लेकिन लेट इट बी, वी विल कंसिडर 100 किलोग्राम और आई विल टेक 500 किलोग्राम. 500 किलोग्राम की एक व्हीकल है. अभी ये व्हीकल को क्या है कि मेरे को इस लोकेशन से इस लोकेशन को लेके जाना है. ऐसा तो पॉसिबल नहीं है कि व्हीकल को बता दिया दिस इज नॉट अ टार्जन कार कि आप चलो जाओ और इसको किल करके आओ, ऐसा तो नहीं होगा ना. So what we have required to do here? We have required to apply the force here. Suppose मेरा जैसा आदमी ने फोर्स इधर अप्लाई किया, वेट 500 किलोग्राम है, व्हीकल को कोई स्लोप नहीं है, तो होगा क्या कि there is a possibility that this vehicle is not going to move from their location. This vehicle is not going to move from their location. मैंने कितना फोर्स अप्लाई किया, सपोज दैट आई हैव अप्लाइड ओनली 10 न्यूटन फोर्स, जो मेरी कैपेसिटी है इस हिसाब से मैं बता रहा हूँ कि आई हैव अप्लाइड ओनली 10 न्यूटन फोर्स, बट व्हीकल इज स्टिल स्टैंडिंग देयर. नाउ समवन हैज सीन टुवर्ड्स मी, उन्होंने मेरी तरफ देखा और किसी को लगा कि हमने इस व्हीकल को धक्का देना चाहिए. सो अनदर पर्सन हैज अप्लाइड 10 न्यूटन फोर्स, स्टिल व्हीकल इज ऑन सेम लोकेशन, सो नाउ इट इज 20 न्यूटन. Now similar way another 3-4 person came and total force exerted is 50 Newton. Now vehicle started to move.
बट वन थिंग वी हैव ऑब्जर्व दैट जब मैं 10 न्यूटन फोर्स अप्लाई किया था तब वो व्हीकल जगह से नहीं मूव हुआ था। इसका मतलब ऐसा है कि जब मैंने 10 न्यूटन फोर्स अप्लाई किया उतना ही 10 न्यूटन फोर्स अपोजिट से था, इसलिए व्हीकल इज इन स्टेशनरी कंडीशन। अगेन आई एम रिपीटिंग दिस, मैंने 10 न्यूटन फोर्स अप्लाई किया, 10 न्यूटन का फोर्स कुछ तो अपोजिंग से होगा तभी जाके, क्योंकि दिस 500 किलोग्राम वेट, this 500 kilogram weight is a vertical, this 500 weight is a vertical। now 10 न्यूटन फोर्स जो है उतना ही कुछ तो फोर्स एग्जर्ट इधर हुआ, 10 न्यूटन एग्जर्ट हुआ है, 10 न्यूटन अप्लाई किया तो 10 न्यूटन रिएक्शन फोर्स इज अप्लाइड देयर। now 20 न्यूटन अप्लाई किया तो 20 न्यूटन हॉरिजॉन्टल से ही होगा। बट व्हेन 50 न्यूटन क्रॉसेस, व्हेन इट इज क्रॉसेस मोर देन 50 न्यूटन, इसकी जो कैपेसिटी थी 50 न्यूटन, फ्रिक्शनल फोर्स का एक लिमिट था, वो लिमिट ब्रेक हुआ, एंड वो लिमिट ब्रेक होने के बाद दिस व्हीकल हैज स्टार्टेड टू मूव। अगेन आई एम रिपीटिंग दिस, पहले मैंने 10 न्यूटन फोर्स अप्लाई किया तो फ्रिक्शनल फोर्स उतना ही होगा ऑपोजिट, देन एंड देन बॉडी विल बी अंडर इक्विलिब्रियम। एम आई राइट? मैंने इधर से 10 न्यूटन अप्लाई किया तो इधर से 10 न्यूटन होगा तो ही इक्विलिब्रियम में रहेगा ना। मैंने उसका 20 न्यूटन किया, उसने भी 20 न्यूटन किया, मैंने 40 किया, उसने भी 40 किया, देन इफ आई ड्रेन 50 न्यूटन, इट इज ऑल्सो 50 न्यूटन, बट द कैपेसिटी ऑफ द फ्रिक्शनल फोर्स इज ओनली 50 न्यूटन, इट कांट क्रॉस मोर देन दैट। सो आई कैन से दैट द फ्रिक्शनल फोर्स, जो फ्रिक्शनल फोर्स है उसकी कैपेसिटी हमको फाइंड आउट करनी है। सो हाउ आई कैन फाइंड आउट? द फ्रिक्शनल फोर्स is depend on a weight, somehow it is a depends on a weight। if I draw the FBD of this, suppose that if I draw the FBD, I will just put a reaction here, this is a force, this is applied force which is we can call it as a frictional, and this is opposite force, sorry, and this is applied force, so I can, it is F, this is a W। now this diagram is sufficient, this diagram is sufficient by which I can explain this। I will put here FR, I think so you are not visible, so FR, this diagram is sufficient by which I can explain this concept। जो FR जो फोर्स है उसकी एक कैपेसिटी है, कैपेसिटी, एंड वो कैपेसिटी मेरे को ऐसा लगता है कि इट इज डिपेंड्स ऑन अ वेट, इट इज डिपेंड्स ऑन अ वेट। नाउ you tell me that there is a relation, I knew it, there is a relation between frictional force and weight, and in this case if you see that W is equal to R, so indirectly I can say that frictional force is a dependent on a reaction, frictional force is a dependent on a reaction। so if I will put mathematical way, FR is directly proportional to the R, R is nothing but indirectly it is a weight, R is nothing but indirectly it is a weight, because if you do the summation of F of Y, W is equal to R we are going to get here, clear। now one thing I knew it, अभी ये जो कांस्टेंट ऑफ प्रोपोर्शनलिटी है उसको हमें रिमूव करने के लिए मेरे को कोई तो ऐसा कोएफिशिएंट लेना पड़ेगा, उस कोएफिशिएंट को वो नाम क्या दिया हमने, कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन। सो FR इज इक्वल टू, ये हमको रिमूव करना है, इज इक्वल टू करना है, इसको हमको इज इक्वल टू करना है, तो कुछ तो कांस्टेंटनेस से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा ना, कुछ तो कांस्टेंट से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, एंड दैट कांस्टेंट इज कॉल्ड एज ए कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन इन द फ्रिक्शन, that constant is called as a coefficient of friction, and the value of coefficient of friction is depends on type of roads, depends on type of surface। now suppose that similar case is here, similar case I will put here, suppose that this surface is ice type of a surface, very smooth surface, very smooth surface, if I apply the 10 Newton force also, that is sufficient to move this vehicle from this location to at any location। take example of a skidding, जो लोग बर्फ पे स्कीडिंग करते हैं उसको कोई इंजन वगैरह नहीं रहता है, उस स्कीडिंग पे इंजन थोड़ा ही रहता है उसको,
So there is a no at all friction between surface and the skid, जो क्या बोलते हैं उसको मेरे को पता नहीं, लेकिन जो स्ट्रक्चर रहता है उसका और सरफेस का कोई स्मूथनेस सरफेस होने के कारण कोई उसका फ्रिक्शन ही नहीं, उसको अपोज ही नहीं कर रहा है ना। कभी कभी आप क्या होता है कि स्मूथ सरफेस होगा, आप टेक एग्जांपल, एक रोड पे ऑयल है, तो अब चलते वक्त भी हाँ एक मिनट, okay, now what I wanted to say there, इधर स्मूथ सरफेस होगा तो देर इज नो फ्रिक्शन, उसको रिपल्सिव फोर्स करने वाला कोई है ही नहीं है। यू कैन टेक अ सिंपल एग्जांपल, कोई सरफेस पे ऑयल होगा तो उधर स्किडिंग हो जाता है क्योंकि देर इज नो रिपल्सिव फोर्स इज गोइंग टू एक्सर्ट देयर, there is a no repulsive force. Means what I wanted to say that if surface is a smooth, mu value is nearly about 0, and if suppose that surface is a rough, completely rough, this value is varies up to 1. It can't cross more than 1. It can't cross, it is a constant of proportionality. Constant of proportionality never crosses 1. तो मैं इतना गारंटेडली बता सकता हूं, स्मूथ सरफेस होगा तो friction force 0 ही होगा. So you can check it. If I put the value of mu here, it is a 0. And if the rough surface is there, Fr is equal to R. जितना भी weight है उतना reaction generate होगा और उतना ही repulsive force, frictional force उतना generate होगा. Means weight पे depend है. Suppose that this vehicle is 1000 kilogram. Take example, this vehicle is of 1000 kilogram. अभी आपको श्योरिटी है कि 50 न्यूटन फोर्स इज नॉट सफिशिएंट, मैं टू व्हीलर इजीली इधर लेके जा सकता हूं, बुलेट होगा तो मैं इजीली लेके जा सकता हूं, बट इफ सपोज दैट बिग व्हीकल इज देयर, बिग ट्रक इज देयर, एंड इफ आई अप्लाइड 50 न्यूटन फोर्स और मोर देन 100, आई हैव अप्लाइड 100 न्यूटन फोर्स आल्सो, इट इज नॉट पॉसिबल टू मूव फ्रॉम वन लोकेशन टू अनदर लोकेशन. मींस वेट इज द पैरामीटर. Means I can say a weight is the parameter by which the frictional force or on which frictional force is the dependent. Clear? So what I wanted to say through this complete picture is that frictional force is directly proportional to the reaction force, and reaction force are always perpendicular to the surface. Remember that already I have mentioned that the frictional force is directly proportional to the reaction force, and I have given examples to you also. आपकी टू व्हीलर व्हीकल होगी, सपोज एक टेक एन एग्जांपल ऑफ सिंपल टू व्हीलर व्हीकल है, सपोज दैट स्प्लेंडर है, तो स्प्लेंडर आप इजीली वन मैन भी उधर लेके ढकेल के लेके जा सकता है, लेकिन बुलेट होगा तो कम से कम 2 तो आदमी लगेंगे उसको ढकेल के पेट्रोल पंप तक लेके जाने के लिए. Why? Because frictional force generated on a bullet is more as compared to the splendor. So in general I can say that frictional force is directly proportional to the reaction force, and the constant of proportionality, to remove this sign, ये साइन रिमूव करके इसको इक्वल करने के लिए कुछ तो कांस्टेंट ऑफ प्रोपोर्शनलिटी मेरे को कंसीडर करनी पड़ेगी, एंड दैट कांस्टेंट ऑफ प्रोपोर्शनलिटी इज कॉल्ड एज कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन. And the value of coefficient of friction always varies from 0 to 1. For a smooth surface it is a 0, and highly rough surface it is a 1. Highly rough surface it is a 1. Any doubt related to this what I have said up till now? हॅलो सर. हाँ बोला की. सर तो रिएक्शन फोर्स तो नॉर्मल फोर्स आहे का? कुठला? तुम्ही आर जो सांगितलाय रिएक्शन फोर्स. हाँ, here already I have mentioned one thing to you. Reactions are always perpendicular to the surface, and perpendicularity is also called as a normal. To whom I can call it a normal? So if this is a perpendicular to this surface, then I can say that reactions are normal. Normal we can word use as a synonymous for perpendicular. Are you understanding or not? Okay. There are two words. Normal reaction and tangent reaction.
normal reaction, normal means perpendicular, and tangent means parallel to the surface. Okay, sir. Okay. So reaction, remember that reactions are always perpendicular to the surface. Reactions never tangent to the surface. Okay. So in your 12th, I think so you have represented by N, and you have said that is a normal reaction. So Yes. already the reactions are always perpendicular to the surface. So instead of every time to say a normal to them, it is, I don't feel it is good. So that I am saying that it is R. And it is already I have mentioned that. In previous examples also, I have explained that the reactions are always perpendicular to the surface. Okay, any again query? तर R ची व्हॅल्यू M च्या बरोबर असते. R ची व्हॅल्यू R ची व्हॅल्यू M च्या बरोबर असते. R ची व्हॅल्यू कशाच्या बरोबर असते? M ची. हा बरोबर आहे. R is equal to W, W is equal to mg. R is equal to W हे तर माहितच आहे की आपल्याला. जर का एखादी बॉडी जर स्टेशनरी असेल असे सरफेसवर, तर हा तुमचा W असेल, W ला परपेंडिक्युलर रिएक्शनच येणार ना तुमची. हा, आणि व्हॉट इज द W? W is equal to m into g. Mass into gravitational acceleration 9.81. Clear? Any question related to this? Any question? Now there is a one diagram is there. So that diagram itself implies somewhat give a clarification on this. Now if I applied if we increase the force, or I will put here F and here I will put FR. So if I increase the force, the frictional force is also going to increase up to a particular limit. If I apply the force, just now I have given example, 10 Newton, 20 Newton, 30 Newton, 40 Newton, 50 Newton. But every frictional force is having their own limit. उसका खुद का एक limit रहता है. Then once it is achieved that limit, it is suddenly dropped and it is under motion. Up to here I can say that it is a static friction. This is called a static friction. And after that it is a dynamic friction or kinematic friction. And dynamic friction is always less. Dynamic friction is always less than the limit value of static friction. You know that. एकदा गाडी जर ढकलली तर तेवढा फोर्स आपल्याला अप्लाई करावा लागत नाही. You know that. कभी भी हम गाड़ी को जब धक्का देते हैं तो एक लिमिट के बाद होने के बाद उतना एनर्जी हमको देने की जरूरत नहीं पड़ती. You know this. Am I right or wrong? Remember again this. You experienced this. You applied 10 Newton, 20 Newton, 30 Newton, 40 Newton, 50 Newton. But once 50 Newton achieved, that static friction value crossed, then suddenly drop in the reaction force. Frictional, जो frictional force है ना, उसका sudden drop होता है. Sorry, it should be a frictional force. Huh? Here it is not. This is a frictional force and it is applied force. So sudden drop is going to exist in the frictional force. And this value is called a dynamic friction and this is called a static friction. And here the value of coefficient of friction, which we can call as a static friction, US you can say here. The US or mu S, not a US, it is a mu S. Coefficient of friction is called as a mu. Mu S is always greater than mu K. Whatever the coefficient of friction value is there during motion, whatever the coefficient of friction value is there during a motion, that value is always less, that value is always less than coefficient of friction of static. Clear? So this diagram is sufficient to explain you.
कंप्लीट फ्रिक्शनल पिक्चर, फ्रिक्शन के रिलेटेड जो भी पिक्चर है और फ्रिक्शन क्या होता है, इसका करेक्ट एक्सप्लेनेशन ये डायग्राम देती है। क्लियर? So write down the definition of friction. So write it down the definition of friction. The force which is opposite to the motion, the force which is opposite to the motion, the force which is opposite to the motion is called as friction force. Next below line, through experimental observation, it is found that frictional force is directly proportional to reaction force. Frictional force is directly proportional to reaction force. Mathematically, Fr is mathematically Fr is directly proportional to the reaction. So you show some your diagram in this way. You show this diagram. You show this diagram. Weight, reaction, force, and frictional forces. So Fr is directly proportional to R, and below write down Fr is equal to mu into R. Fr is equal to mu into R. Here mu, here mu represents coefficient of friction. Here mu represents coefficient of friction. Okay. Now below write down, below that draw another diagram. This Fr versus F, you draw this. Fr versus F diagram, you show it there. Completed this diagram? So in that write down, below write down. Through this diagram,
we can easily understood the following things. We can easily understood the following things. First one, actually what happened, there is a light problem is there, and again my laptop is having very, how much battery left now? 9% battery left now. So it's better to stop here today. Previously light was there, internet was not there. Now internet I have started through a mobile, but there is a light issue is also there today. Okay. So just I will give the write-up part of this and we will stop here. And if suppose that due to this, if suddenly it stops, someone should require to end this meeting. नाहीतर तुम्ही गप्पा मारत बसाल परत. असं काय करू नका. मी तरी बंद करायचा प्रयत्न करतोच. Okay, so write down below. Through this diagram we can what we have written through this diagram. हेलो सर। हाँ सर थोड़ा सा यही बता दिए सर डायग्राम के बारे में सर। वो हाँ वही तो मैं इसलिए तो बता रहा हूँ कि ये डायग्राम जो है ना, ये डायग्राम से हमें 2-3 बातें समझ में आती है कि टाइप्स ऑफ फ्रिक्शन, फ्रिक्शन किस टाइप के रहते हैं। कि फर्स्ट एक है स्टैटिक फ्रिक्शन एंड अनदर इज अ डायनामिक फ्रिक्शन। सो अप टू हियर आई ऑलरेडी सेड दैट कि सपोज दैट एनी व्हीकल इज देयर, टेक एग्जांपल ऑफ, और एक कोई भी ऐसा ब्लॉक होगा, हमको इस ब्लॉक को स्लाइड करना है, इधर से कुछ तो आगे लेके जाना है। तो आप एक बार ऐसा ऑब्जर्व कर लीजिएगा कि जब आप ब्लॉक को फोर्स अप्लाई करते हैं, सपोज दैट 10 न्यूटन फोर्स अप्लाइड, नॉट मूव, 20 न्यूटन not move, 30 Newton not move, 40 Newton not move. Then at one stage what happen, at 50 Newton it is going to slide now. अभी वो स्लाइड हो रहा है, लेकिन जब स्लाइड होते वक्त क्या आप ऑब्जर्व करते हैं ना कि आपने जो फोर्स, आपने बाद में 30 न्यूटन भी फोर्स अप्लाई किया तो भी वो स्लाइड होते रहता है। एक बार वो मूवमेंट में आ गया ना तो उसको बाद में ज्यादा फोर्स लगाने की जरूरत नहीं है। व्हीकल के बारे में भी आप देख लीजिएगा, जब आप इनिशियली जितना फोर्स लगाते हैं उसके बाद जब वो मूवमेंट पे आता है ना तो उसको ज्यादा फोर्स लगाने की जरूरत नहीं पड़ती। तो वैसा ही इधर हुआ है, इनिशियली फोर्स इज रिक्वायर्ड मोर, दिस वैल्यू इज कॉल्ड लिमिटिंग वैल्यू, लिमिटिंग फ्रिक्शन, लिमिटिंग वैल्यू ऑफ फ्रिक्शन। इसके इस तरफ स्टैटिक फ्रिक्शन रहता है और इसके इस तरफ डायनामिक फ्रिक्शन रहता है। सो थ्रू दिस डायग्राम आई कैन से दैट फ्रिक्शन कैन बी क्लासिफाइड इन 2 टाइप्स। फर्स्ट इज द स्टैटिक फ्रिक्शन and another one is a dynamic friction. So write down. सर ये क्या सर ये क्या पूरा कांस्टेंट रहता है फिर सर? डायनामिक फ्रिक्शन कांस्टेंट रहता है सर? हाँ डायनामिक, ये जो वैल्यू है ना, ये दोनों वैल्यू रोड पे डिपेंड रहती है। अभी आप बोलेंगे कि ये वैल्यू और जब ये स्टार्ट होगा तो रोड सेम ही रहेगा, लेकिन म्यूके की वैल्यू को हम क्या करते हैं कि वो वैल्यू कम रहती है। सो थ्रू सम कैलकुलेशन दे हैव फाउंड दैट, कैलकुलेशन करके ये म्यूके की वैल्यू फाइंड आउट करते हो। जब अंडर मोशन होगा ना तो कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन उधर कितना होगा वो उनका एक इंपिरिकल फार्मूला रहता है। थ्रू दैट इंपिरिकल फार्मूला दे आर फाइंडिंग द म्यूके वैल्यू। मैं डायनामिक फ्रिक्शन की बात कर रहा हूँ सर। डायनामिक फ्रिक्शन कांस्टेंट रहता है फिर? आपने सीधे लाइन here dynamic friction and static friction both remains constant. If the road is same, दोनों भी कांस्टेंट ही रहते हैं। दिस इज अ कांस्टेंट ऑफ प्रोपोर्शनलिटी, नो कांस्टेंट ही रहनी चाहिए। For any, have you understood this? इसमें कोई डाउट है क्या? नहीं सर। Okay, now have you written this? Through this diagram we can classify friction in 2 types. First is the static friction and another one is the dynamic friction. So what is mean by static friction we will write. Write down heading below static friction. It is friction acting on the body. It is a friction acting on the body when the body is at the state of rest. It is the friction acting on the body when the body is at the state of rest. Clear?
below write down, it varies from 0 to maximum until the movement ensures. It varies from 0 to maximum until movement ensures or movement happen. Okay. Now next, write down dynamic friction. It is the friction acting on the body. It is a friction acting on the body. It is a friction acting on a body when body is in the motion. Is in the motion. It is also called as a kinematic friction. Remember that this is also called as a kinematic friction. Clear? Now, these two types already I explained. Now below write down limiting value of friction or limiting friction. Limiting value of friction or limiting friction. Any way you can write it. Limiting friction. Limiting friction. So write down the maximum friction which can be produced. The maximum friction which can be produced by the surface. The maximum friction which can be produced by the surface in contact is known as limiting friction. सर एक बार रिपीट कीजिए सेंटेंस. The maximum friction which can be produced by the surface. The maximum friction which can be produced by the surface in contact. Produced by the surface in contact is known as limiting friction. So below write down, it may be noted that applied force is less than. It may be noted that when applied force is less than limiting friction, the body is remain in the state of rest. The body is remain in the state of rest. Okay. Now in this way, hardly I have required to stop here. Only 3% battery left now. So remaining portion I will explain to you in the next lecture. So there is the two things. Another I have required to explain, that is nothing but first thing, what is meant by angle of friction and what are the laws of friction. That thing just I have required to explain. After that, definitely we are going to start the new problems related to the friction. Okay. Thanks. Okay. Thank you.